Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat, welcome back to my channel Bastian Stelongon Official. Atemmo polè bâri' polè bi' sèngko' è dinna', Bret. Selamat tinggal 2023. Sakalangkong la pernah aberri' kenangan sè manès, sè paè', attas bhungana, seddhina, sossana, kè atèna sakalangkong. Welcome 2024, yè. Mandhâr full sehat, full rejekkè, full pèssè, sukses. Ta' iyâ, Bret? Yâ. Amin, Bret. Amin, Bret. Yâ. Malè padâ mèlo. Seperti biasa, abâli polè dâ' konten reaction Bastian Stelongon è dinna', Bret. Konten sè bisa maghellâ' kalèyan, Bret, yâ. Engko' è dinna' rè usaha, Bret. Malè hèdâ jâ' aghellâ' mon nèngghu. Dhâddhi dâ' remma, Bret, 2024, Bret. Terro channel rè, Bret. Bânnya' subscriber, Bret. Bânnya' sè nèngghu kèya. Tèngghu, ayo, Bret. Engko' jâ la usaha, la usaha malè hèdâ bahagia. Tapè arapa hèdâ lo nèngghu? Dâ' remma. Ayo, soro nèngghu kakabbhi, jâ' kancana, yâ. Soro nèngghu. Jâ' kaloppaè, Bret, support terros channel, Bret, yâ. Rè, rè, pècè', rè. Pècè' aghi subscribe, Bret, pècè', yâ. Dhâddhi mon bâdâ video baru, maso' kabbhi hèdâ, lonceng pècè' kèya. Ning-ring-ning aja pècè' bi' hèdâ. Pan marè, yâ. Follow tang Instagram, tang TikTok follow. Dâ' iyâ malè padâ kennal. Tak kenal maka tak sayang, kan sè èkoca' papatah rowa. Kèng jâ' yang-sayang ghâllu, Bret, tako' kè atè. Lah, langsung bhâi dâ' iyâ video, Bret. Apa sè terjadi ri'-bâri' rè, Bret, yâ? Saghilong tahun baru, arè video pertama bi' engko' sè upload neng 2024, Bret. Ghâbây kalèyan. Yâ, dhâddhi tèngghu sampè' marè. Yuk, video pertama èssè apaan, yâ? Oh, Madura pasti jamet. Nèngghu-nèngghu ghâllu nga' apa kan? Bânnè mo nga' rèya. Enjâ', bânnè nga' jamet. Ajih. Ajih, Bret. Enga' Saripah, Bret. Tao Saripah rèya, Bret. Bilâ nga' rèng Arab, Bret. Mon Madhurâ sè teppa' la kar la nga' jiyâ, yâ. Bânnya' sè din-raddhin, sè theng-ghântheng. Yâ, nga' rèng Arab, Bret, mon Madhurâ. Dâ' iyâ. Pas bi' orèng èkoca' jamet. Enjâ' lo' nga' jiyâ. Dâ' iyâ. Produk Madura nggak pernah gagal kecuali Aida Karamoy dan Dulo Sampang. Dâ' iyâ. Engko' la nèngghu rèya la lèbur la raddhin. Arapa mè' ghi' ngèbâ Dulo bhâreng Aida. Ayu rapa rèng. Jhughâ. Mbak, saya polisi militer. Mon nemmo sè raddhin. Apa dhâddhi polisi militer? Polisi militer è dimma? È karnavalan, yâ. Aku Madura kok nggak ada Arab-Arabnya, ya? Ngara anu, ngara teppa' ka anu, Rohingya. Rohingya. Mbak, saya CEO PT Mitra Jaya. Arapa mon orèng nemmo orèng din-raddhin nga' rèya mè' pas pangako dhâddhi ghân-jhârâghân kakabbhi, dâ' emma. Dâ' emma. Yâ, makè engko', Mbak, yâ, andi' PT kèya, PT Cinta Sejati è Facebook. Nah, lanjut, lanjut. Adhu, kèna rèng lakè' mas 24 kèna. Mas-mas Madura, berulah ya, mas-mas Madura. Nyarè rèng binè' ghâ' apa'a bhâi, pagghun nemmo. Iyâ. Pas alamar satèya pagghun nemmo. Bener. Mon nè'-binè' mangkana jhâ' pèk-nampèk kèna bâdâ rèng mènta langsung tarèma. Kiu-kiu. Bener. Bener. Yâ, rèng lakè' jâ mas 24. Dhâddhi rèng binè' jhâ' rang-malarang, mon bâdâ sè mènta langsung tarèma. Kèng jhelling ghâllu. Jhâ' kon rèma. Dâ' iyâ. Mon kadhi hèdâ bânnè mas 24, Ka'. Mas karadhân, jhâ'. Lo' nga' jâ kèya, Ka'. Arapa orèng jâ mè' pas selalu mandang fisik, arapa? Kala-kala ongghu mon rèng lakè' jâ mas 24, kan? Jago jâ kadhi ajâ. Pokok orèng mon akomen dhân-bâdhân tok. Aja dhân-bâdhân lagi engko' sè kalèro sè maca komenan. Alah, lanjut, lanjut. Kèng keren, keren. Keren background anu, biru, merah. Bâdâ, oh, bâdâ botol ènom, ah. Wah, budi. Apa dâ' merah? Konsep botol aja lo tao. Tak lanjut, lanjut lagi kalèro. Ya, pasangan dâ' remma rè. Iyâ. RZ ghâllun, RZ polè. Cinta jâ la kala buta, Bret. Cinta jâ la kala lo' mandang fisik. Arè derrel cinta sè saongghuna, Bret. Fisik jâ mèr di-budi, sè penting jâ bahagia. Mungkin. Tèngghu ka komen, apa sè terjadi? Kan kita lo' tao. Dâ' iyâ. Oh, dia tetangga aku, dia punya mobil Mini Cooper. Berarti lo' cinta ongghuwân, bro. Cinta ka dhunnyana sè binè'. Beruntung lo dapet cewek nggak mandang fisik. Mini Cooper di andi. Dicintai karena uang. Ah, iyâ nga' jiyâ, yâ, Ma'. Kan lo' tao kèya kita, yâ, la kala cinta ongghân apa enjâ', kan, dâ' iyâ, kan? Apa lakar cinta ka dhunnyana, kan lo' ètemmo kèya. Kan lo' tao ka ko' cintana jiyâ la kala lesso ka cintana, cinta jiyâ la kala buta. Lesso gendheng, sabhârâng bâdâ cintana. Nah, lanjut, Bain. Apa, polè rè dârem arapa? Video estetik. Duh, duh! Burung sè estetik. Marèn dâremma, Kak? Arapa, Kak? Mè' nyarè penyakit, ta' iyâ. Sling, sling. Sèttong la mapan, sèttong arah. Gagal estetik. Nggak apa-apa gagal, yang penting FYP berhasil. Bener. Bener, Kak. Makè lo estetik FYP, Kak. Sè nèngghu telu atosan M. Iyâ, polè. Engko' jâ lo aghellâ' orèng aja, ya. Serius kalau aghellâ' orèng, ah. Jâlè, jâlè. Mungkin hèna mau ajelling video, ya ajelling, ya. Hèna ajelling video, dâ' adâ'. Jadi remma ol video. Kan dâ' iyâ kan, mostè lemma tèna hèdâ. Ya. La lagi ngomong, jelling outfit. Asline ya keren, mon lo' berlebihan. Arè kan 2024. Kan bânnya' referensi outfit neng TikTok, è YouTube, tèghu, dâ' iyâ, sapa kadhu sè nga' rèya tok rèna. Orang Madura kayak gini semua kah? Iya kan? Kita itu udah dicap sama orang-orang luar sana bahwasannya kita orang Madura seperti ini. Ayo berubahlah, kawan, bret. Aku orang Madura nggak gitu, anjir. Padâ. Saking konja lo' nga' rèya. Ya, setia. Mon lambâ' kabbhi kan nga' rèya la kerrasèt la, yo. Ayo, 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 ayo. Au, au, bâ, malè bireng luar, ya, cep nga' rèya kabbhi. Cep nga' rèya tok kan lesso. Sampun cè' kuno nè Madura dâ' iyâ. Dâddhi, wis lah, ya, lanjut bân video, nah. Ya kan, pas gigir. Enjâ', kalau gigir. Kan menyadarkan, menyadarkan, Bret, ya. Duh, jâ, iyâ, bu guru rè, Bret. Dâddhi, pas terro asokan apa polè mon bu guru neng nga' rèya, kok. Oh, sadar. Kok mara rèng jâ paralian, sakola tok. Mon guru neng nga' rèya sakola kabbhi, Bret. Iyâ, asakola. Noro' asakola, ayo, lagghu' maso' kol pètto', Bret. Dâmma, bhâreng bi' engko'. Lah, wis. Lanjut, lanjut, lanjut. Ya, Mbah, dâmma, Mbah. Allah. Kok ora lagi petiato, ora. Malè la nyèlem, Ding. Lanjut, lanjut, polè, lanjut. Kok kena lho. Ya, son rèya karena dikuasai orang-orang di Madura, ya, malah vibes dâ' iyâ. Nèngghu. Lo, ya, kan elak muana, apa tuh, lemah ya, Kakak? Ayo, apa, Kak? Gaya la oke lah, yo, yo. Acalanaan, acalanaan pensil lah, yo. Ala kemejaan merah, dâlem potè, maskeran, atopian. Budina kan dengan sapè. Keren banget. Tebak pulau clue-nya deket Surabaya. Pasti tao, rèng kan cè' mon nga' rè rèng Madura. Aduh, sona sè lagi ya. Pokoknya apa lah ka son ra? Kui, kui, ku. Roti asmara sepiku. Iya, fu. Tidak hafal. Tidak hafal. Kèng cè' lebur. Cè' lebur ka filter apaan nih? Taser, taser, pelintir, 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 ya, apa orang bisa, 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 Cok, blis. Kok Kak Boger gitu. Kok apal Kak Boger ke lagun he begi bur Kak Boger. Iku, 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 iku. Iku, iku, roti asmara sebigu, rasanya bikin candu. Ini Honda setia full. Apal kok. Roti asmara sebigu tempatnya kayak Wadimor. Teken bedana sarong. Lho, iya. Ada gigi. Gigirnya malah kak meneh nyanyi. Ara, meke kakak. Ara. Apa gigirnya meneh lo nyanyi, Kak. Ara. Aku gak gelek kan, kan, ala imbu. Lo toreng susah. Aja iki lo ngenten esem. Ini mi ada gelek, Kak. Cula rogi ya. Nih, setelah, nah, lanjut, lanjut. Assalamualaikum Itu tadi pagi, ya, warahmatullahi wabarakatuh. Salam semangat semuanya. Siap, Bi. Masya Allah, guys. Masya Allah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, guys. Bâri' ojhân, guys. Sè ojhân bâri' rowa. Kan laju bâri', guys, ojhân. Iyâ, Bi, lakon. Terus, Bi. Mangkana, dinda ghu-lagghu, guys, pas robu, lepasan, guys. Aduh, pora Allah. Bi, cè' senneng, Bi, yâ, robu. Mura senyum, mesem makè robu, yâ, Bi, yâ. Kerapakan kabbhi, guys, Oh, iyâ, Bi. Dina, Bi. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapè tabingnga ghi' kowat, guys, aro. Iyâ, dulâ, Bi. Tabingnga ghi' kowat, untung robu, manjeng tabingnga. Pun karo ju-kajuna. Palengan la mopok kabbhi, ro. Bi, yâ, ladina. Tokong hèdâ bhunga, Bi, sambi mesem. Durasina cè' lanjhâng, Bi. Bâdâ mon 10 mennit. Yâ, sè nge-vlog, Bi, polana kandhângnga robu. Apa dâpor aja. Mungkin kan robu itu tadi malam angin raja. Guys, capo' kilap ngara iyâ. Paling itu lap-kilapnya sama angin rajanya bertembungan. Jadi rubuh. Jadi, lanjut, Kak, lanjut. Halo, Cong. Oh. Mèka Bapak. Arèya tren sè teppa'na viral. Halo Kids sè dâ'iyâ roh, iyâ. Bapak sè nèka omor 27. Versi Madhurâ. Dâ' remma, Kak. Bapak rè pal-tepel-pal alako ta' ghi-soghi. Iyâ. Heeh. Demi bâ'na rè, Cong. Bener. Mandhâr bâ'na lagghu' alako sè bhender, yâ. Amin, amin. Jhâ' ngèco'an. Bhender. Jhâ' binè'an, jhâ' judi. Bhender, amin. Mon ngènom ta' arapa. Bi' Bapak, yâ. Tolong. Lè' didik na ghenna' pakèng ghi' jhâ' ngènom, Bang. Budhu Bapak. Budhu, jhâ' toro'. Jhâ' toro', Na', pagi, Na'. Jhâ' toro' Bapak, rè. Aduh, yâ la, Bret, la ghândhina video-na, Bret, yâ. La bânnya' la lanjhâng durasina, Bret, yâ. Mandhâr hèdâ terhibur, mandhâr hèdâ aghellâ', Bret. Mon bellâsana engko' sè apettang, engko' saporana, Bret. È dinna' engko' a-reaction video nèngghu videona, maca komenna. Jhâ' pakalèro, Bret, yâ. Kadhâng ghi' bânnya' bhâi sè kalèro, yâ. Aduh, ta' ollè lako kalèro tok, deh. La kala bhender manossa rè tempatnya salah dan dosa. Iyâ. Ila wè la ghândhina bhâi, becca'an sadhâjâ, Bret, yâ. Yâ, wè, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bret.